Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка улуус уонна нэһилиэк баһылыктара кыттыылаах семинар мунньах ыытылынна. Түгэнинэн туһанан бүгүн биһи студиябытыгар ыҥырдыбыт Сунтаар улууһун баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьевы. Анатолий Васильевич, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Анатолий Васильевич Григорьев, Сунтаар улууһун баһылыга, 1968 сыллаахха Сунтаар Бүлүүчээнигэр төрөөбүтэ. 1995 сыллаахха Омскайдааҕы автодорожнай институту, онтон 1999 сыллаахха норуот хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбитэ. 2015 сыл кулун тутар 14 күнүгэр Сунтаар улууһун баһылыгынан талыллыбыта. Кэлиҥҥи сылларга Сунтаар улууһугар промышленнай компаниялар кэлэннэр чинчийии үлэтин ыытан эрэллэр дии. Бүгүҥҥү туругунан хас компания үлэлиһидери? Тоде бүгүҥҥү күн туругунан биһиги улууспутугар Сургутнефтегаз компания үлэлиһиддер. Уонна быйылгы сылтан Газпром геологоразведка үлэтин саҕалыахтаахтар. Онон бүгүҥҥү күн туругунан икки компания үлэтин хаҕалаан эрэр. Унаматтан истибикки пола былырыын биир Иркутская нефтяной компания кэлэн эми үлэлиһит жыбыта. Онон тети улахан хорумньуну таһааран, онон общественность саҥа хөпкө хамсааһын таһааран итин бириэмэтигэр түргэнник туохтаттыбыт диэххэ кинилэри бу хормньу таһаарбыттарын оттон көндөттөрдүбүт диэн. Чөлүгэр түһэрии үлэ ыытыллар буоллаҕа дии. Аха, билигин даҕаны бара турар буоллаҕа дии. Барда уже көндөдүлэр. Очоҕуна ол компания ми халгы үлэлиир диһэ. Ох, пока ох. Пока ох те, сөп. Аха. Онтон опсайынан олохтоохтор төһө биһирииллэри? Мин өйдүүрбүнэн ити икки сыллааҕыта отчуотка барартахпына улаханнык эргээбэттэр этэ дии. Булчуттар деген. Ото бастатан туран компаниялар бу үлэлии киириэхтэринэ нэһилиэнньэ тахсан общественное слушание оҥороллор. Оннуттан бэйэлэрин бу инники былааннарын туһунан кэпсииллэр. Ону таһынан бу үлэлэрэ айылҕа хайдах дьайарын, онон туран бу ити хөп булчуттар олус долгуйар боппуруостара холобура бу булк-алка хайдах дьайарын олус интэриэһиргэн онно миэстэтигэр кэпсэтэллэр. Конечно, бастаан олус дьон хэргэ хэрэ этэ бу кэллэхтэринэ айылҕабытын аддьатыа, аддьатыахтара, онтон булпут-алпыт суох буолуо диэн. Ото биир өттүн төһөптөөх туох. Хэрэ хачыы диэн этиэхпин наада, онтон бу компаниялар кэлэннэр нэһилиэнньэни кытары утары атах тэпсэн олорон кэпсэтэннэр хайда үлэлиэхтээхтэрин, онтон хайда үлэлээбиттэрин, бартын сүөҕати визуально көрдөрөн кэпсээтэхтэринэ дьон хин өйдүүр. Конечно, бу наадалаан киһи барыта өйдүүр. Аны туран кинилэр бу үлэлээбит туохтарын сирдэрин хайдах рекультивация оҥорбуттарын, үчүгэй баатык көрдөрдөхтөрүнэ хин дьон хэргэ өйдөөн утары бараннар билин кинилэр бу үлэлии сылдьар компанияларыттан нэһилиэнньэ соглашениелары этон өйөбүллэрин ыланнар билинилэр компаниялар үлэлээн Ханнык нэһилиэктэр территорияларыгар үлэлииллэри? Ити үксүн билигинти Кокуну нэһилиэгин хиринэн бааллар, Тэҥкэ хиринэн бааллар, Наахара, Хордоҕой ити хирдэринэн бааллар. Сөп. Өссө Сунтаарга була целиттааххыт, тустааххыт ти. Эһи булаана урут биһиэхэ эмиэ иһиттэрэн тураҕыт целиттан тутуу материалын оҥоруу туһунан. Ото дьэ биһиги икки промышленнай тэрилтэлээхпит. Ити Танахарды Сунтаар Целит уонна бу солевой компания. Оттон Целит араас хайысхаларга туһалаантан дакаастаммыта ыраатта. Ол курдук бу целиттан тутуу материалын оҥорон таһаарыахха сөп, медицина туттуохха сөп, ону таһынан бу сүөһү эбии аһылыгар туттуохха сөп, аны туран бу сиир оҥорууга туттуохха сөп, араас хайысха барыта туттуохха сөп. Ону та биһиги олохтоох бэйэбит оҥорон таһаарар продукцияны тон миэстэтигэр оҥорон таһаарар тон туруорсарбыт син да буолла. Онтон бу ааспыт сыл түмүгэр Егор Афанасьевич Ил Түмэн анал этиитигэр олус үчүгэйдик этэн турар. 2017 сылы бу олохтоох бэйэ оҥорон таһаарар продукцияларга онно үчүгэй болҕомто ууруохха наада диэн. Тааҕын ол бии олус үчүгэйдик сөбүлүү иһиттибит. Тааҕын ону таһынан кини онно эмиэ олох туспа целитка улахан болҕомто ууруохха наада диэн. Онон то бу күннэргэ бу министерстволарга тарыһыдьаммыт бу целит инники хайдыытын туһугар хайдах производствон тэрийэхпин туһугар ол тула улахан кэпсэтиилэр буола тураллар. Оттон целиити ханна батыраҕыта? Оттон онно холобура биһиги күн бүгүн бу Дьокуускай куоракка ити крестьянскай рынокка онно маҕаһын арыллан турар. Оннуттан дьон сэргэ хин сэргээн сылдьан эрэр диэххэ наада. Оннуттан араас хайысха тутуллар, туттуллар курдук оҥоһуллан турар. Продукцияны онно бааллар. Холобура, ити холодильникка уурарга да диэн, холобура, эчэйбит буоллаххына, түҥөр буолла, онно тутуллар специальный типовязкалар да бааллар. Араас хайысхаларга бар бааллар. Онтон дьэ түгэнэн туһунан бараҥҥыт көрүҥ, бэйэҕит бэрэбиэккэлээҥ, төһө туһалаантан чахчы бэйэҕит илэ билиэххит диэн. Хайаан да сылдьыахпыт диэн. Былырыын хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү программатынан эһиэхэ тутуу бөҕө ыытыллыбыта дии. Ол туһунан кыратык кэпсиэххит дуо? Бу олус наадалаах программа дьиһаныбыт, онон би олус үөрэбит, холора Егор Афанасьевич күүскэ бу киин федеральный киини кытары күүскэ үлэлэһэн биһиэхэ бу программа олус киэҥник үлэлии турар диэн тиэххэ Сунтаар улууһугар биһиги былырыын 2016 сылга 24 квартиралаах таас дьиэни киллэрдибит. Так уонна 5 мэндиэмэннээх 68 квартиралаах дьиэ тутуута хаҕаланна, ону таһынан 5 квартиралаах ити дьиэлэр тутуулара хаҕаланна. Ол иннигэр ити икки этээстээх үс мас дьиэни киллэрбиппит. Онтон билигин биһиги туохпут тон хайдан иһэр буоллахпыт. Ол иһин билин таас тутуу эбэһэт буолуохтаах дьэн билин онно көһөммүт билин таас тутууларга үлэлии туран. Онтон дьэ өссө даҕаны элбэх хаарбах туруктаах дьиэлэр бааллар. Онтон бэҕэһээ Егор Афанасьевич олус үчүгэйдэттэ. Холобура, федеральный киинтэн үбүлэннэҕинэ бу хаарбах туруктаах дьиэлэр тутуулар түргэтиэҕэ диэн. Онтон федеральный киинтэн кыайан тутуллуох буола биһиги улуус уонна республика өттүттэн үбүлээн хим биир бу салҕаныаҕа диэн би олус үчүгэйдик иһиттибит. Ото быйыл ханнык объекттары үлэ киллэриэхтээххитий? Духовность киини тутулла турар дии, Сунтаар бөһүөлэгэ? Да, 305 миэстэлээх Сергей Афанасьевич Зверев аатынан духовный киин тутулла турар. 204 миэстэлээх детсад ити Сунтаар нэһилиэгэ тутулла турар. Нэһилиэктэрбитигэр этэр буоллахпытына, Аллаҥа нэһилиэгэр 5 миэстэлээх детсад тутулла турар, Түбэй Дьаархаҥҥа эмиэ 5 миэстэлээх детсад тутулла турар, Маар Күөлгэ 6 миэстэлээх оскуола тутулла турар, Уһун Күөлгэ 80 миэстэлээх оскуола тутулла турар, Тойбохойго культурный киин тутулла турар, Крестээххэ спортивнай зал тутулла турар. Итинник объекттар тутулла тураллар. Оттон барыта тэҥҥэ буоллаҕына, сорох объекттар быйыл киириэхтээхтэр. Сөп. Анатолий Васильевич, тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһун хайаан даҕаны харайдахпытына сатанар. Ол курдук эһиэхэ Калмыкияттан уонна Алтайтан кэлбит сүөһүлэр кыстаан тураллар дии. Сөп өйдөөтүм. Ити биһиэхэ 500 сүөһү кэлбитэ. Ол курдук үһүс сылларын кыстаан эрэллэр. Бастакы сырыыга, конечно, хаҥа кэлбит буоланнар ыарахаттар бааллар этэ. Онтон билигин бу аны туран биһиги хаҥа хайысхабыт этэ, онно да билбэппит даҕаны, таһаҕас тиэттэ билбэппит даҕаны элбэх этэ. Онтон билигин син уже үөрэнэн хайдах гыннахха өссө үчүгэй буолуон ону миэстэтигэр үлэлэһэн олус үчүгэйдик билигин ити Алтай ынахтара ити үүт хайысхатыгар үлэлиир. Онтон биһиги үлэбит геройа Анна Владимир Африканович үлэлии хамсыы сылдьар. Оток биһи кини кытары олох ыкса сибээстээх олор. Онон кини олох этэр олус үчүгэй бу сүөһүлэр диир. Онон үчүгэйдик астарын-үөллэрин хааччыйдахха олус элбэх үүт биэрэр сүөһүлэр эбит. Ити хайысха өссө дальше үлэлиэхпит. Аны туран ити калмыктарбыт мясной хайысхаҕа эт хайысхатыгар аны итини өссө билигин ити үөрэтэн көрүөхпүт. Төрүөхтэрин үчүгэйдэр, куһаҕана суохтар. Онтон мин санаабар сөптөөх хайысха гынаммыттан главное ити билиҥҥи биһи сементалларбытын кытта буккуһа суохтаахтар. Оннора туохтарыгар хаттар оҕус бааллар. Онон баран биһиги ыраах ытар нэһилиэктэргэ ити иддьэн филиал курдук арыйталыыр курдук билигин үлэ бара турар. Оттон эт үүт продукциятын угуран таһаарыыга үлэ хайдах ыытылларый? Ньирэйдэри хааччыйаҕыт да холобур үүтүнэн, этинэн? Өйдөөтүм. Кэнники кэмҥэ биһигити бэйэбит оҥорон таһаарар продукциябытыгар улахан болҕомто уурабыт. Ол курдук переработкаҕа былырыын түөрт переработкалыыр тэрилтэлэрбит бу тыа хаачыстыба министиэристибэтин ыытар программатыгар киирсэннэр онно бу кыайаннар бэйэлэрин цехтарын күүһүртүлэр, саҥаттылар диэххэ наада. Оччотуттан бэйэлэрин оҥорон таһаарар продукциялара элбиир, аны хамаҕатык батарар буоллар. Онто биһи аан бастан туран сыалбыт сорукпут диэн биһиги бэйэбит Сунтаарбыт нэһилиэнньэтин 100% бу бэйэбит продукциябытынан батарар курдук оннук үлэ ытыктаахпыт. Онтон барыта сразу тутуллубат, конечно, кыра-кыралаантан планомерно үлэ бара турар. Оннуттан бу ыаллыы сытар Миирнэй улууспутугар онно эмиэ тахсаммыт атыылыы олоробут. Кинилэр олус үчүгэйдик биһиги продукциябытын хамаҕатык ылаллар диэххэ наада. Өссө аҕалыҥ диэннэр туохтуу олороллор, биһиттэн көрдөһөлөр. Оннуттан бу маны барытын хааччыйарга үчүгэй программа билигин оҥоһуллуохтаах. Ону таһынан дьэ ити биһиэхэ Миирнэри буолбакка Ленскэй района баар, ону таһынан Ньурбада буоллун. Оннуттан олох үчүгэйдик сайыннаран истэхпитинэ бу Өлөөн, Анаабыр улуустарыгар даҕаны биһи батарар кыахтаахпыт. Сөп өйдөннө. Анатолий Васильевич, билигин республика үрдүнэн ыччат сыла биллэрилиннэ, оттон эһиги улуускутугар ханнык сылы биллэрдигит? То биһиги быйылгы 2017 сылы тыа сирин үлэһит дьонун сылын биллэрдибит. Ити мээнэҕэ буолбатах, то биһиги бэйэбит тыа сиригэр олорор үлэлиир хамсыыр дьоннорбутун бу кинилэр үлэлэрин, профессияларын престижин улаатыннарар сыалтан соруктаан ыанньыксыт да буоллун, сылгыһыт да буоллун, бу кинилэр үлэлии хамсыы сылдьалларын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөммүт, бу чахчы үлэһит дьоннор бу сылдьаллар диэн холору көрдөрөн, кинилэр үлэлэрэ баар буоламмыт бу биһиги маннык олорон аһаан таҥнан олоробут диэн ол дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн кэпсээн эдэр ыччакка особенно ити диэн этих баран ити биир иккиһинэн биһиги улууспутугар ити Элгээйи совхоз Ленин ордена Элгээйи совхоз 60 сыллаах үбүлүөйэ таах уонна Тойбохой уонна Сунтаар совхоз 50 сыллаах үбүлүөйдэрэ. Маннаттан биһиги ытык кырдьаҕастар үлэлээн хамсаан кэлбит дьоннорбутун үйэтитэргэ анаан дьэн бу хайысха эмиэ туһаналынна диэн этиэххэ наада. Анатолий Васильевич, биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Эһиги акцент биэрин көрдүгүт. Бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаата Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Көрсүөххэ диэри.